Umzekelo, ubaxelele ngo-omnipotent no-omniscient that i-exegesis lena, people will not hear you, abazukuva abantu xa funeka ushumayele. Le nto yenzeka ngo-300 BC, ngonyaka people are not interested in that. More than people bafuna they want a preaching, perhaps not a preaching but a reflection that is more pragmatic, especially kumntu ongenguye umfundisi, especially kumntu who is just there to reflect upon ilizwi. So that's my first disclaimer. The second disclaimer is of that this is more of andizange ukuzokwenza iBible study okanye ndizokwenza into yoba uzushumayele ngolu hlobo. You have your own ways, but me, I'm just saying kuwe that into yobana beware that you are not a preacher, we are not preachers. So thina xa sifunda ilizwi okanye xa singena elizwini, we merely are there to reflect upon it. You understand? So what is reflection? It is the best preaching you can ever give. Reflection ayina criteria, ayina right, ayina wrong, because isuka phi? Enhliziyweni yakho. I want to share something. Mna, my best way of preaching uba ndiyashumayela is normally okanye it is always emthandazweni. Now, why is this? Emthandazweni I did not prepare myself uba okanye ndizawuba nguvesi bani, chapter bani, ithini kanene laa vesi, and so and so and stuff and stuff, but merely I am very emna ndifika ndibe cognitive, but xo apha kuthethwa ngomalusi. Okay, kanene umalusi ngumntu onjani? Udibanisa, it's like wenza udibanisa umbeko wayizolo lwayizolo elinye. Kanene wake wathi umfundisi ubani, ndake ndafunda nevesi ethi uyazazi umaluse zakhe and stuff and stuff and stuff, and you give. Perhaps mna personal, I present the best. Why? Because isuke entliziyweni yam. Anditsho uba to study i-wrong, but I really feel strongly that reflection is the best way to approach the scriptures. Approach it in a reflectory manner. You understand? Let us be careful of wanting to write points out, points that normally do not speak to us first. That is what I've noticed, especially nakum. You write points, academic points, by the way, these academic points, you did your research, was successful in that research. But the problem is that these points are so academic, nawe awuzishumayeli, uyazifunda nje, uyazihighlighta. And I bet you that even the congregation, because remember, once ume esibingelelweni, that is consecrated. Sibingelelo, by the way, si-consecrated, singcwalisiwe. Once ume kwindawo engcwalisiwe okanye kule podium naphi na, people will not look at you as uwezo, but they will look at you wanting to find something spiritual in you. Bazawufuna ukukhangela into yobana what is it that is spiritual that I can gather, ndiyifumane kulo mzalwane ozawuthi ashumayele ngecawa okanye nanini na. Uyabo? So every time, even naxa kume umshumayeli mna on Sunday, the first thing andikhangeli noba usuke e-DF, noba usuke eMilton, noba usuka phi, but what is it that is spiritual endinoyifumana kuye? Ndinee-friends zam, normally xa sikwi-district consultation okanye naphi na kwindawo funeke kuthethe ubhishophu khona, banalaa nto uba sizamva, sizawulala. No. And one has to question into yokokubana how do you view a preacher? Do you listen to a preacher because ekwazi ushumayela or because he preaches into your spirituality? Does he feed or does she feed your spirituality? Mind you, this is the bishop. When you speak about the bishop, you speak about someone who represents the church both in the district and in the connection as well. So you speak about someone who is not only a representative in a physical manner, but spiritually, in holy conferencing, when they discern the direction of the church, she represents the whole church as the whole. So one has to be very careful into yobana how do you receive and how do you listen, how do you khona igama mhlawumbi mhlanga lesiNgesi, reprosocitate, into ezinjalo, you understand? Okay, it's Reciprocate. Okay, yabona, HL nceda ngezinto ezinjalo, understand? Yeah? How do you receive and how will you actually feedback kulo ilizwi elisilifumene? Okay, so masithethe ke, masiqale okokuqala size kuwe wena mntu onikwe iplani ngolwesine emanyanweni, yho, ngolwesihlanu ekanye naphi na, mhlawumbi ngoSeptemba, masithi uAsiphile unikwe iplani ngoSeptemba, waniplanwa kwathiwa uzawuplana first week kaSeptemba. Sendizikhupha masiplani yayo, khupha iplani first week kaSeptemba, wanika iplani uAsiphile, kwathiwa uzawushumayela. Uthi ke ngokwaSiphile, the first thing mhlawumbi lizawuthi ilizwi Luka chapter 5 verse ntoni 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 ntoni. Asiphile afunde, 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 but athi xa ifunda Asiphile, hey, ayenzi sense le nto. Kutheni ingenzi sense? Kaloku Asiphile, icawe isinike into ekuthiwa yi-platform of work. Yathi icawe we are repositioned and relocated for ministry and mission, the other side awaits. Itshilo icawe le, icawe le platform of work, icawe yethu itsho ithi yindlela esihamba ngayo. Ukuba sihamba ngale ndlela siphandle, we have, this is the railway for our church. Now, what's the first thing uAsiphile has to understand? UAsiphile has to first understand yena kuqala, yibethelelo kokoko ndakhe ndithethe into yokokubana if alithethi nawe, licenge lithethe nawe, yeah? Licenge ukubana lithethe nawe. If ilizwi likaThixo alishumayeli kuwe qala, then there is something wrong with the person who's going to preach to us on that Sunday. Ithi loo nto wena unxibe i-raincoat emvuleni yelizwi likaThixo. Uyaqonda ke? Nibona xa kufaniswa ilizwi likaThixo nemvula, njeba lisiwa livile licela igqibocula lathi mandibone nina mva mthethe ilizwi phezu kwam, phezu kwam. Thina sizoboniswa ngamandla emvula kaYesu Kristu, wena unxibe i-raincoat, awufuni ukubona. It means that you are spiritually, if bazalwane ilizwi likaThixo alithi kuwe, the minute ndike ndibe nayo, ndihamba ndike ndibe nayo nani nayo, the minute lisithi ilizwi likaThixo uYehova ngumalusi wam, the minute lisithi ngumalusi wam, libe ne-aspect apha kuwe entliziyweni elikhabayo, noba incinci kangakanani na, kodwa ube nento ethi, eyi, kodwa namhlanje nyhani xa ndiyijonga le, hayi, beke wangumalusi uThixo kum namhlanje. The minute ilizwi likaThixo lingayenzi loo nto kuwe, lithi you are spiritually, those are signs of being spiritually blind, actually signs of spiritually blind. Yabona, apha ekusini asiprofethi thina, asinayo laa nto basibe sikuxelela iindaba zakho uba ntoni. Ndake ndabaleka kwenye icawe ngapha, qhentswa kubethwa amagubu, kwajunta ime emnyango, kwathiwa, "Hey, kukho laa bhuti ume emnyango." Ndaqonda abizwa gama xa kuyakwekwa mna ukuba ndiye emnyango. Ndatsho se ndiyaphuma nam ke ngaloo mnyango ndime kuwo, ngoba ndithanda uprofetha. But apha ekusile we encourage the word that is prophetic, yabona? Kukho abantu abadla ngokuthi xa uyazi xa ugqitywe kuthiwa ushumayele, kuthiwe kubekho abantu abathi, "Heyi, usikwekwile ubani." Ha-a, bovuya, because ithi loo nto through eli lizwi ukwazile ukubhaqa nezinto ongakhange uzazi kwaba bantu obanikwe nguThixo bathetha nabo. And lo uthi umkwekwile, awumkwekwanga, qha umbhaqile, and latsho kuye futhi, latsho kuye, lawuthi lawutsho kuye futhi, wazibona uba ubhaqiwe. Cha, ingxaki abantu abakholwayo uthi ngoku umntu seyibona uba ubhaqiwe, akucithi uyaliwa. Akuliwa wena, this is greater than you. Le nto sikuyo, ilizwi likaThixo is greater than you. Lithi lakukubhaqa, what you should do is to repent from it. That is the church teaching xa umntu eshumayela and stuff and stuff and stuff. Yabona ke, apha ekusile ke also enye into is of that into yobana we were not allowed to preach apha ekusile. Methodism does not allow abantu abazii-lay to preach. Kwanyanzeleka kubekho i-demonstration, and any demonstration ontribe zam zizaya deep kuzo ezi zinto xa eklasini, but for the sake of time, kwanyanzeleka kubekho i-illustration ne-demonstration eWisile. Kwalindwa laa nto ithethwa ngu-olo, kwalindwa umfundisi ngevesi, walindwa umfundisi, walindwa umfundisi, walindwa, akafika umfundisi. Oko silindile sicula, wathi umntu ovakalelwayo ilizwi likaThixo waphakama, watyhila ivesi, kwavela ivesi. Bathi abantu, "Ushumayele kamnandi ubani, kodwa akangumfundisi," and stuff and stuff. And that is how you got lay preaching. And then lay preachers had to be sanctioned in order to preach. So the first thing one has to understand when they preach is a summary of spiritual understanding. I-summary inobana laa mbuzo uthi wena uve ntoni kweli lizwi. Yabo, wena uve ntoni? Ndawucela bethunani umntu nje benive mos ulunika ufundile ilizwi kamnandi futhi ngesiNgesi. Ndicela ukubuza, wena uve ntoni kweli lizwi ligqibofu? Summary of understanding. Luphiwo, asinike summary of understanding. Uve ntoni wena xa bekuthethwe ilizwi egqibothethwa apha, alashumela, lifundiwe nje ilizwi likaThixo, lafundwa nje, uve ntoni siswa noba uphakamani? Kuzo zonke ezilapha, one heart, one way. Mna kwilizwi lelifunde nguLuniko, i-main point endiyithathileyo is that ewe, izinto ziyenzeka, it's part of life, kodwa uBawo xa e-decidile, who are you to go against his word? Xa usabela kuBawo, don't go nge-logic yakho, don't question ii-decisions zakhe, because ke akanokubeka kwinto engawazi abantu abakho. Yebo. Lo mbuzo ke u-instrumental and lo mbuzo u-deep. Abantu abangayiyo ecaweni, xa sam, I have a lot of people who don't go to church. But xa ndiphuma banento ethi weza uzondibeka, bahlala phaa phantsi komthi, weza uzondibeka. Naxa ndibuya bazawubuza, weza kanene belisithini ilizwi lanamhlanje. Instrumental. Ali-testi mna, but li-testi spirituality sabo, into yokokubana they nye banelaa culo lithi iintliziyo zethu ziyakugulela kanye imiphefumlo yethu iyakukhangela. Instrumental summary of understanding. So ingena phi summary of understanding? Uba kulaa nto ubuyoyenza, batsho ke bazalwane, kulaa nto ubuyoyenza ecaweni, yintoni le uyivileyo, yintoni le ubuya nayo? Because bazalwane, icawe yaseWisile yindawo yokwenza loo nto. It is a place not to stand here and preach until your lungs come out, but it is a place to practice what you preach. Thina, I have my Catholic friend. Catholic friend yam will tell you that phaa ecaweni yam, icawe ingena every day for idini, what we call mass or holy communion, Eucharist. But apha eWisile, icawe yaseMdoda ayingeni every day, and there is a reason why. Because of that, because icawe yaseWisile ithi ecaweni uzofumana ilizwi likaThixo. The next 6 days, from Sunday late up until the next Sunday, hambokulenza ilizwi likaThixo. Icawe will again ithi yakubuya imini yecawe, izawufana ne-petrol station, ne-refill station, uyophinde uyo-refill itanki lakho so that uphinde ukwazi uqhubekeka again the whole week. That's why sikhuthaza into yoba, guilders, hambani irhamente, ngoba irhamente yindawo yokuthatha i-accountability, yabona, yindawo yokuthatha accountability lobana wena njengoba ulivile ilizwi ngecawe, uye walenza njani, ulenze ntoni ilizwi likaThixo? Belisithini kanye ole ilizwi langecawe? Belisithini? Ya, yabona, hayi, nyanisile, yakuthi akalazi. Nam ndikulibala, kodwa ndiyakhumbula ngoku uba ithi akalazi, yeah, because these are examples, bazalwane, of that we are slowly eroding from scriptural holiness. We are slowly eroding from our core to scriptural holiness. Okay ke, sigqithe ke. Set the scene, uyabona. Summary of understanding should allow you to set the scene. Abantu bethunana bafuna umfanekiso ngqondweni wale nto uze nayo. Uba ithini le nto uze nayo, yabona? Emveni koko, through the particular setting, through your mechanisms of setting the scene, u-infiltrate i-application, you understand? Wena uyaliva mos ithi la verse, uverse 2 phayana, uthe uverse 2 phayana, Jesus, he moved away from Judea and he went towards Galilee. Lithini? Uthi abantu mabathini? You understand? In other words, as you set the scene, apply God's message, you understand? Set the scene. Umzekelo, uYesu wamove away from eJudea, and as he moved away from eJudea kukokwabo, you understand? As he moved away from eJudea to Galilee, ibe isithi theme yecawe, "Reposition and relocated for ministry and mission." Yet bayithini le? The word is prophetic itself, ingqinelana netheme. That's prophecy. Ingqinelana netheme into yokokubana uYesu wasuka kokwabo ebona into yokubana akasadingeki kokwabo, and he went back to where he is needed most, eGalilee. You understand? Now this is what I want us to understand before ndiyeke. This is what I want us to understand, is of that uYesu deliberately crosses cultural, racial and gender lines. Akaye bakuvesi 4, ndinike ukhawuphinde utyhile mani uvesi 4. Phaa kuvesi 4 ithi phaa ngesiXhosa, it was necessary for him to uba anqumle eSamariya. Kumele. Bekumele into yokokubana adlule acande eSamariya. So the funeke, bazalwane, always, always, always xa useta iscene, funeke uze necontext yoba kutheni silapha. Laa mbuzo ubalulekile: sifike njani apha? So sifike njani apha? UYesu nguthendeleko, it's a Pasika, and these are one of ii-verses kaJohane ezibonisa into yokokubana ipasika zange ibe yi-one eBhayibhileni. Zazinintsi ipasika uYesu wayezihamba, you understand? Passover. So kule ipasika okanye uthendeleko and stuff, Yesu leaves Judea. Verse 1 to verse 3, he leaves Judea. Now be careful, he does not leave Judea because it is geographically far, near towards Lanika, Galilee, but he had to go through Samaria, not because efuneke avoide amaSamaria, but because it was part of his mission to go through Samaria. Funda, sis. From Verse 4, verse 4. Verse 4, but he needed to go through Samaria. He needed, not necessary, I'll get to why not necessary. He needed to go through Samaria. He needed to go to Samaria. Not to and funeka sazi le nto bethunana, contextual, let's get contextual background. Samaria. Why is it very important for him to go through Samaria? Now, history tells us that for 700 years, amaSamariya ayengavani namaYuda. For 700 years, amaSamariya ayengavani namaYuda. Why so? The reason why so, it is because of that amaSamariya, it's like they were Jews, but abebujudweni babo baqhekeka bayokuzala labantwana kwezinye iintlanga. Now apha kwaYuda kukho laa nto ye-Aryan race kaHitler, to keep the race pure. So if you are impure, uba u-mixed blood, usubu mixed blood, if you are Xhosa plus Sotho, awufuneki apha, you should go, you are an outcast, understand? So koko lo division. Another thing was of that during ixesha likaYesu, women were not permitted to speak with abanye ootata alone. You were not permitted uba ube nomntu ongutata uthethe naye uwedwa, ume naye yedwa. Bekufuneka kubekho abantu abangootata okanye abanye abantu abangoomama ukuba bangqine le ncoko yenu. Also, abefundisi, who are rabbis in the Jewish context, Could not speak to sinner. Remember, lo mama lo kuthethwa ngaye nivile mothiwa unamadoda awekho ayikhonye mahlanu, and futhi uthe ngoku enamadoda amahlanu waphinda wanenye out of marriage. So she's a sinner. I-context yelo xesha ithi she is a sinner. But mamela ke ngoku, throughout of this context, you can already see that this scripture already aligns with the platform of work yeka-presiding bishop necawe yethu, repositioning and relocated. Xa sithetha, abazalwane, nge-other side, asithethi ngendawo esi-comfortable kuzo, asithethi ngendawo ekufune ndike ndinalaa ndi-very critical ngayo ekuthiwa yi-outreach. Ndidla ngobuza mna, kutheni kuzawuthiwa yi-outreach kodwa yenziwa kubantu basecaweni? Ayi-outreach kaloku xa yenziwa kubantu basecaweni, yi-inreach leyo, i-benefita thina abantu basecaweni qha. I-outreach ithi aba bantu abangazange bava ngewisile, abangazange, in fact zange newisile yangena ezindlini zabo, isuke iwisile ithi, "Mama, tata, si-identifyile into yokokubana apha sineprojekthi esinoyenza. Please collaborate with us. May we help you?" Breaking barriers, bazalwane, ayithi into yobana funeke ube aligned with ne-status quo. In fact, to be repositioned and relocated ithi kukho imithetho za kuyophula kwezigilda sendolusapha, and up until singekophula imithetho, utshilo u-presiding bishop wathi there will be times where we will be adverse to the church and to its discipline. But if you are not willing, ndine-problem kakhulu intoba abantu abaninzi akho bantu abafuna ukuthandwa njengabantu who are in leadership. People who are in leadership abayithandi yoba mna, I always say that if you want to become a sweet okanye uba ufuna uba yimali when you are in leadership or when you are a guilder, I must tell you now, you will lose the spiritual calling kaThixo, because sometimes these spiritual callings kaThixo will call you to make your friend, not to say that you will have enemies, bazalwane, but your decisions will make your friends enemies because you are against the status quo. You understand? When you don't compromise, because there are people who want to even compromise i-comfortability yabo ne-friendship. Because if Jesus wanted to become a Jew and wanted to become true to his Jewish culture and law, perhaps at this moment ebengasoze afikelele nakumaSamariya, and to some extent we would not have an instance apho sizaba yicawe e-reposition, a church that can go even nalapho ingamenywanga khona. You understand? So the other side, perhaps namhlanje ndifuna we have to ask the question, what is your other side? Yeyiphi le ndawo ongasoze ungene kuyo but you are most needed kuyo? Ndake ndenza umzekelo apha kwaGild, ndenza umzekelo ngotywala. Ndathi bona emsebenzini xa uphangela, once ufike usele utywala, awugxothwa. Bazaxabana abaphangelayo nee-labour laws zabo, they will tell you. Uyahlaliswa phantsi, ubuze, "Mfondini, yintoni ingxaki yakho?" Umsebenzi wakho to some extent uza kuthatha kusena kwi-psychiatrist ukuyohlola into yoba yintoni mhlawumbi le imhluphayo. Kodwa ke masi-contrasteni, yiza ecaweni usele utywala, the next thing uzawuphuma apha, nanko ke laa mzalwane ngulo wayishumayela gqithi torhwana, ewe, ngulo wayesiqala iindaba zethu, nguye ke, nanku, nanku, nanku selile ke becinga ungubani, and stuff and stuff and stuff. It shows, bazalwane, that even our places that are not that spiritual, places that are not that religious, are better than indawo eku-religious kuyo that was meant to have grace. Laa ndaba into ebinofefe ayinafefe, kusuke kwakho ufefe kulaa ndaba ingabelanga uba inofefe. You see, status quo sitshintshile, the compass changes. So bazalwane, perhaps my first question is of that yinto yokokubana, what is your other side? Liphi icala lakho le laa ndawo ungasoze uye kuyo? The platform of work calls you to that other side. Because jonga ke umzekelo into eyenzekayo apha. UYesu goes to the Samaritan. Remember, for 700 years, for 700 years, it is the first time that a Jew goes through Samaria. Engacelwanga, enganyanzelekanga, perhaps isiGrike pha inendawo elithi he. In other words, it was necessary for him to go through Samaria. It was a social risk for uYesu to go through Samaria. And ndiyamthanda uJohane, uthi uJohane pha it was at noon, bekusemini. And njengoba kusemini njena, kubona uma kuthiwa kusemini, ilanga lihlaba umhlaba, uyabonwa, uzawuthi abone nangubani bani uba uhamba emini. Ikhona laa nto phaa ekuhlaleni, ungayazi uba kuthiwa ubuya emini, boyazi waziwa ngumntu wonke uba ubuya emini, njalo njalo. So it was at noon, everyone saw Jesus, but nevertheless uYesu went through Samaria. He even met a Samaritan woman and they had a conversation together. Lo mama, icala lakhe, she came for water. Bazalwane, there are times when ula mama, uthi umbhali, uphethe i-emere, a bucket of water, and as she conversates with uYesu, as she listens to uYesu, the minute she gets converted, she leaves her bucket of water. And as she leaves her bucket of water, she immediately proclaims that, "Yizani nibone nanku umntu endixelela izinto ndake ndazenza. Here is the person who changed my life." Like lo mama ophethe ibhakethi, kukho abantu who come to church with bucket of waters and they leave church with the same bucket of waters. Yabo? Suku, abantu sidla ngokutsho masicawe yi-car wash, ungena umdaka, uphuma uclean. Ungena uyinto nto, but isimanga lento endatsho last week kwiklasi bendinayo ye-on trial, ndathi isimanga endiye ndisoyike yinto yobana ungene uyilaa nto ubuyiyo, uphinde uphume ukwayilaa nto yiyo, sogqiba uphinde uzothi apha njengoko ndinjalo ngosi. It doesn't make sense for me. You understand? It doesn't make sense for me because it means that the only thing that one has to do here, the only thing umntu azawuyenza apha is to just display inani, quantity over quality. You understand? Let's look at the disciples. Abadisciples bakaYesu bamshiyile uYesu, they went, they left. Xa bebuya, babuya uYesu ethetha nomntu ongumama. Now that's a grave sin. It's their leader, by the way. But look at how they are spiritually relocated. Though ndingumkhokheli wakho, undibona ndisenza into e-wrong. But when they heard Jesus speaking, they immediately recognized bana King uYesu is actually not misleading us, but he's showing us the way. Uyabona, when you are, andifuni singawugxeka abantu abakhokhelayo, but at times when you are spiritually led, xa ukhokhelwa ngokwenyani nangokomoya, there are times into okokubana uthi ngoku ihlabathi lisithi hawu uyabamisleada, but wena ubona into yoba no, akamisleadi, but he's showing us the way. He's actually cultivating the way, because abadiscipline bakaYesu are Jews. They know that we do not speak with Samaritans. They know that nobana speaking with Samaritans is a sin, speaking with a woman alone is a sin. But because utsho uYesu into yokokubana this is the only way that God can actually get to those who need him most, they adhere to that. It questions at times, I should say, it questions not the leadership, but the people who that we are leading. Yobana, are they spiritually adhering to what we are leading them towards? Kukho abantu abaphumayo bathi, hayi, uyamislead ubani, uyamislead ubani. Umbuzo wami yobana ingaba wena uzimislead na? Kukho abantu abathanda ubona uzawubona awuphela ithemba, yhu, wasimislead ubani, waze wathi, waze wathi. Awumisleadwa, ngamanye amaxesha nguwe uyazimisleada ngokwakho, because kukho abantu abathi ngokuthiwa hlaleni phantsi yena afuna uma ngenyawo. Yabo, ithi lithi into yobana makubhekwe ngapha, yena athi hayi, sawubheka ngapha, not because of that into yobana une-point, because hleli nje abantu bafuna ukwenza i-point. Ingakumbi bathi i-friend yakho, uthi friend yakho, ingakumbi apha eWisile, apha eWisile wonke umntu une-point. Uba akana-point lo, nalo une-point, nomnye uzawuza ne-point yakhe, but akekho umntu oke athi into yokokubana, bazalwane, ngeyiphi kanye i-point ekumele uba sihamba ngayo, though we have all interpretations and so forth. And then ke ngoku siye ke ngoku, bazalwane, to this particular point, to be repositioned, the interpretation of this particular passage, to be repositioned by divine necessity. So after usukile kwi-contextual understanding yakho, after you have moved from the contextual understanding, into funeke uye kuyo yinto yokokuba funeke uzame abantu uba-interpretele into yokokubana eli lizwi ugqibo lishumayela okanye le context ugqibo izisa kuthi, how does it apply kuthi personally? So ke ndidla ngokuthi ke into yobana ibali lasebhayibhileni ayontsomi. It's not something that you just uyibalise. You are preaching, and kwi-preaching yakho you should always characterize God as divine. So le nto gqibo ithetha apha, ndathi uYesu, he led in divinity. So in other words, his divinity was compulsion. Wayenyanzelekile aye eSamaria in order to meet the Samaritan woman. Relocated from shame to mission. Lo mama udibene noYesu enentloni, engavani namaYuda, engawafuni amaYuda, but look at how Jesus transformed her from shame. Lo mama ushiya iemere yamanzi, ibhakethi yamanzi, athini emveni koko? Aye ayoxelela abantu ngoYesu. Le nto lo mama, bendike ndathi kwenye indawo, ndathi lo mama mhlawumbi uyathanda uthunywa amanzi kokwabo, uyathanda, and kokwabo kulindelwe into yoba abuye namanzi. But today, because edibene noThixo, laa ntetho ngulosizi, udibene noYesu, wahlangula umphefumlo wam. Because I met with Jesus, look at how transformation works. Balindele bandize namanzi aphathekayo, physical water, but mna into endiyizisileyo yintoni? Spiritual water. From physical water to spiritual water, to telling them into yokokubana nanku uYesu, oh, this is the Jesus who transformed my life. Now ndifuna ke ngoku siye kule ndawo as I conclude that, bazalwana, you must not ever at any point in time disregard the particular point of that into yokokubana there are two characters who interest me in this particular passage. The first character is the disciples who, after speaking with Jesus, uYesu immediately, la point kanye sifunde noluniko, harvest. Jesus speaks to them about harvest, and immediately after Jesus speaks to harvest, uYesu immediately then goes to Galilee. Remember, eSamaria uYesu udibene nabo abantu babafundi bakhe, sorry, udibene namaSamaria who received him, not because enze miracle, but because God okanye Jesus was able to change inhliziyo yomntu who had five husbands and also had one partner and also who had no relations with amaJuda. But on this day wanento ethi, laa mama, namhlanje likhulu ithamsanqa endilizuza kuwe. Wajika emveni koko lo mama, wagoduka. And then uYesu, after some few days, ithi apha, after 2 days, he left Judea, sorry, he left Samaria to Galilee. EGalili, umohluko phakathi kwabantu baseSamaria naseGalili yinto yoba eGalili uYesu kuzwe kuye, abantu abavani into yoba uguqule abantu, but abave laa ndawo into yoba uYesu uphilise abantu. That's the difference, you understand? That's the difference between prosperity and spirituality. Spirituality is when I follow Jesus because he transformed my heart. But prosperity is when I follow Jesus because ndibone izinto andenzele zona. Ndithe xa ndicela imali, wandinika imali. Ndithe xa ndicela imoto, wandinika imoto. Akho nto i-wrong apho, but there is everything wrong when you follow Jesus because ukwenzele izinto ezi-materialistic. There's everything wrong with that. There is everything wrong with umntu okhonza uThixo because of that. Inye qha into ezoyizuza apha nguMoya oyiNgcwele ozathi xa ifika endlini afike afumane umsebenzi omtsha. Bazalwane, this is not the kind of spirituality that the Wesleyan teaching has particularly prompted us to be like. Ours is to go to church to transform our hearts, not to get materialistically. You understand? So, mfundisi uKamhelo last year uthi phaa kulaa nto besikuyo biza i-consultation eWorcester, uthi umfundisi uKamhelo phaa uthi uve nentshumayelo sometimes yaseWisile ngoku iske yane-prosperity obuthile, into yobana khawuthandaze into yobana ufike endlini kulungile, khawuthandaze ufike. There's nothing wrong with that, but I agree with his sentiments. Umfundisi uKamhelo uthi, umfundisi uKamhelo, it is wrong towards our doctrine because our doctrine, umfundisi uKamhelo landi, it is wrong towards our doctrine because our doctrine is does not cater us to be Christians abasole befumana befumana befumana. Wayaphi umKrestu osafarishayo? Wayaphi umKrestu oyenza into e-normal to go through a psychological process that is adverse to their feelings? Wayaphi umKrestu who will always, when they pray, they pray on heavy tears because ebona ilizwe lakowethu uxolela izono zalo? So perhaps today one has to penetrate on this particular point that, same like Jesus did, you have to go beyond your threshold. You have to go beyond your boundaries. You have to go beyond your limits in order to get where the Lord Christ Jesus leads you to. And this is how, bazalwane, you will get to a point of having what I would say prophetic preaching. Prophetic preaching is not about ukurecyclisha amazwi namazwi and stuff and stuff. But prophetic preaching is all about preaching the word and aligning the word with our daily living. As bensenditshilo apha, ndabuza ubana what is your other side? Yintoni other side ejongene ne-community esiphila kuyo? What is your personal reposition? Kukho abantu who entered this church but they were never repositioned by the Holy Spirit. Ndidla ukuthi xa ndithetha ndithi mna ndangena i-guild. When I first entered this particular guild, people will tell you nee-action ndandizenza yayingezizo ze-guild. U-Awethu Godlo, my friend Kate, will tell you that uba sangena apha kusasava ubana kukhala ngojoyina, sathi and kwaqala unyaka, so wonke umntu mos xa qala unyaka ndiyajoyina, ndiyahlaziya, ndiyahlaziya. Nathi samamela laa okuthiwa kuyajoyina, hayi ndiyajoyina, andingene. Kanti asiyazi thina into yobana singeniswa kwi-guild, sithi yajoyina nje thina, sijoyina ngomlomo, sicima thina kujoyinwa elizwini, kanti kujoyina i-guild repositioned by the Holy Spirit. Wazibhaquwezo eyintoni eyi-guild. I-guild was not even in my imagination that time. Yayinto nje sasisuka komthandazo wabanye abantu azalwane, wakhawuleza waphuma noaweli, saqoma esi sanxaniwe, masike sizoshumayela abakwa-guild, kanti sizojoyina u-guild loo mini. Repositioning at times is adverse. I-guild is my most adverse organization, but ndithe ndawungena kuyo when I was repositioned by the Holy Spirit, ndithe ndawungena kuyo. Please, cela uyicime sisi, that is very very disrespectful, right? Ndithe ndawungena kwa-guild, when I first entered guild, my heart immediately transformed. Ndidla ukuthi xa ndibhosta namhlanje ndiwu-convener ka-consecration, ndine-2 years ke phofu ndikwa-guild. Repositioned by the Holy Spirit does not allow you a time to stay where you are not needed, but it allows you to stay where you are needed most. Another example of being repositioned, and on trials last week, I personally, Methodist Church is not my first church. Mna ndikhulele kwicawe ekuthiwa yi-United, sisikhanya yazi, umakhulu wakhe sasikhonza naye. The minute there was this one Sunday, there was this one Sunday phaa e-United, ndaya ndinefriend yam ekuthiwa nguLihle, uLihle usalukazana emakhaya, seza ke eWisile. ULihle uyathanda ubalisa neento zerhameni neento ntontontontoni. Ndiye ke athi masihambe sirhamenteni apha emakhaya, siye ke nyhani erhamenteni emakhaya. Sithi xa sifika erhamenteni emakhaya, hey, ndibone. And people did not preach the Bible, they practiced the Bible. Phaa kulaa rhamente yayisemakhaya ko-21, they practiced the Bible. And immediately ngalaa mini ndayobuza umakhulu wam, yhe mama, kutheni thina singenarhamente apha eUnited? Wathi umama, hayi, kuba abanye bahlala kude and so forth. And I went another Sunday erhamenteni, another Sunday, because ayingenayicawa, another Sunday erhamenteni afternoon emakhaya ko-21, and another Sunday erhamenteni emakhaya ko-21. And until my heart got to a point to be convinced and transformed into yokokubana you should reposition, because ukuba uzawuhlala apha, your spirituality will not be nurtured. So in other words, bazalwane, akho nto irongo ngosuka kwindawo ispirituality sakho singakhuli khona. In fact, it is my most advice kuwe into yoba if your spirituality is not nurtured there, suka apha, just like Jesus did. In sometimes I will reposition for other people's sake, you reposition for your own sake. Kukho abantu aba bafika berayithi, bezinto beshumayela kamnandi owezwa apha, bethini, bethini, bethini. But the minute your spirituality does not align and is not nurtured, ube infiltrated zizinto ezingenamsebenzi, you will end up like a Jew. Uzawukwenza izinto zaseJudea, ezalwane bam. So perhaps namhlanje, this is how we should approach the scripture. Approach it in a prophetic sense, align it with what people face and what the community face. Solely individualize the scripture. Scripture is not meant to be individualized, bazalwane bam. Scripture is not meant to be personalized. The theory was that then ayikho ngawe, ingathi. The minute usima apha uzowuthetha nabantu, you don't speak to yourself only, but you speak to the people. So ne common nouns osebenzisa, awusebenzisi personal nouns, usebenzisa collective nouns. Mhlawumbi naxa ushumayela uzawuthi lithi eli lizwi kuthi masithi namhlanje, lithi eli lizwi masithi namhlanje, uthi uThixo masihambe ngale ndlela namhlanje. Because you are not giving it to yourself, but to the whole people that are particularly listening. So perhaps today, namhlanje, ndizokuthi into yokubana we should approach it in more prophetic manner. And also, we should always analyze to interpret, not to analyze to individualize it. Analyze ilizwi likaThixo to interpret. Ngaloo mazwi, may the good Lord help you and assist you in your quest. Ndiyathemba nalo uplaniweyo ngomso uzawuba namandla wokungena elizwini ngomso alishumayele. Angoneli ushumayela kodwa alende. Ndidla ngokutsho bazalwane, I will continue to say so. Asoneli ukulishumayela, siyalenza. Nabahlabeli mabongenele ukulicula, mabalenze. Uthi ngoko khawunyuka intaba nawe, uthi ngoko ndihamba nawe uze nofefe. Ya? Noba wenza ntoni, noba ukwa community dev, noba ukwa comradeship, practice what you preach. People will not follow Jesus because he's Jesus, but they will see the integrity in his people's heart. Ngokuthi bena phakade. Amen.